Good evening makosana pachapita muthalika mtsogoleri wa dziko la Malawi anapita kunja kulendo odziwa wokha kapena kuti private trip kulendo kumene kuja dziko South Africa kuja anapita kuja abwerera kono lero afika nkuyankhula mawu nena zonena kuti zimene achita ma scorchers apangati umbiri osati amasewera zinthu zonena kuti khale andale umbiri ya dziko la Malawi anakwanise kuchita zimene achita ma scorchers amenewa naso nkomazi adabwa kuti imenenso ndeyititi aifotokozeni bwinobwino kuti nkhani zake zikwenda motani inewe zimakosana nkhani yokhuzana ndi kubola mtambo mtsogoleri wa dziko kupita muthalika kupita kunja dziko South Africa siya chinendo ambiri tikuitsata bwino mtsogoleri amene anabola mtambo pa 5 August chaka chimene cha 2026 kupita ku dziko amene la South Africa ulendo umene amakhala kupita amene amachita zonena kuti private trip odziwa wokha eni awo kulendo kumeneko kubwererako lero pa 15 August chaka chimene cha 2026 afika ndithu chigawo chakumadzulo komweko kuzera Kamuzu International Airport leno atafika kupita muthalika pameneno amazayankhula nkhani yokhuzana ndi timu ya mpira wa miyendo wa amayi ya dziko la Malawi chayo imeneno mbiri boinyadira ati mayichula zona kuti ma Scorchers amakaso ntchito yabwino omwe ma Scorchers amenewa akhala kugwira AFCON kapena kuyankhula zonena kuti Women's African Cup of Nations. Good afternoon, Your Excellency. Hey, McCarthy. Good afternoon. Good afternoon, and welcome back home, Your Thank you. We lost a colleague, Brian Banda, Your Excellency, who was also a friend. And he was mine too. Yes. So that was very, very sad indeed. Very sad, Your Excellency. Thank you so much. Sure. But how was your trip? It was fine. Very, very fine. Any message for Malawians? No, not really, except to say that I'm glad we're back. I miss the people as always. I love the people. I think they know that. And also I want to join the country in our excitement about the Scorchers. Tomorrow, first and myself, I wish them well tomorrow. We hope that they'll bring back the bacon tomorrow, and we're looking forward to, we're praying for them. Let me say this, that the Scorchers have managed to achieve something that we politicians have never been able to do, and that is the managed to unite the country. I hope this unity can continue so that we all unite together to build this country instead of throwing stones at each other all the time, endlessly. I think football is a good example of selflessness and collectivity, that you work together. If you have the ball, you're about to win, you give it to the person who can win. No selfishness, because team spirit. And that's what we need in this country, a sense of team spirit, and I think we can learn from football. So I'm very glad to be back home. You hope it's coming home? We're praying for them, and I'm sure they will do it tomorrow. They'll bring the trophy to Malawi. We're very proud of them. Thank you so much. Thank you so much. And once again, welcome back. Makosana pachati tsata bwino ine ma Scorchers akhala kuchitira kumeneko akhala akuchita zinthu zochakuka kumbiri zinthu zokondweresa wina aliyense amene ine muzika ya dziko la Malawi maso anthu ena akufuna kwabwino kutoka kumayiko ena akhala akuonesa support timu imene ya Scorchers makamakaso potengera kuti koyambato chita bwino ngati imene achitira mu AFCON ya season imene panga ndethu mbiri mweno zinachitikepo mkale lonse makosana tikatsata bwino zinthu zimene zapangisa zonena kuti mtsogoleri wa dziko yapita muthalika afikepo yankhula mawu ngati performance imene ma Scorchers aonesa bwino pajati katsata bwino ma group stages group yawo group C akhala akuchita bwino japo yamba anatibula timu ya dziko la Nigeria anayigonjesa 3-2 pajati timu ya Nigeria ma defending champions achikho chimene chichi cha AFCON choka pamenepo anazasewera ndi timu ya Egypt komweno anazayiphulisa kumenepo 3-1 choka pamenepo anazapunthwa after atasewera ndi anebawa Zambians Makopa Queens kumene koko paja zinapezeka zona kuti guys amene anazawina game imene 2-1 mano Malawi inachita bwino inapitirira mpikisano umene wa AFCON after ndekuti tatengera goal aggregates kuchoka pamenepo azafika mu quarter finals imene anasamenya ndi timu ya Ghana mwene anazayiphulisa 2-1 ndipo sati yakuluza timu ya Ghana inazona ambiri amayankhula masamba mchezo kama kuyankhula nakhoza ndi ma Scorchers kuti sachita bwino mwene akusasewera mu semi finals ndipo sati yakuti apasira timu ya Algeria. Scorchers of Malawi, this is the end of the road for you. This is the end of the road for you. No more going forward. From here, you are eliminated directly. Direct. I'm promising you that you will never win Algeria. I'm beating my chest saying this now. You will never win Algeria. Forget about all this child's play. Forget all this jump up people are doing. You will never win Algeria. I'm beating my chest to tell you that Algeria will eliminate you. See, hey, I'm very serious about this thing. Guys, listen. You people will cry tomorrow. Bet me.
You must cry. ili amayankhula zonena kuti endo wa mascochers pathera pamene sadusa pamenepa manoti naona zimene zinachitika amene mascochers mwasewera ndi timu imene ya Algeria chanasewera mopasa chidwi kwambiri achina timu achawinga mbale wake Tabitha Fefi Maulidi wathu Messi Scale achina Rose Kazere kuziwa bwino ntchito zawo amene nachitira gemu imene china Fefi mzimu nayikwapula ndithu Algeria 3-1 ingisa zonena kuti Scorchers afiketo mafinals gemu yake isewedwa mawali 16 August 2026 imeneko ku Morocco imeneko akhala kuchitikira masewera amene ifo cha performance imene yapangisa zonena kuti amalawi onse bwere pamodzi khala pambuyo pa timu ya dziko la Scorchers osawerengera gawo chimene amachokera mtundu pembezo ano tonse amalawi abwera ndithu pamodzi khala pambuyo pa timu ya dziko la Malawi ma Scorchers zimene zimene zapangisa zonena kuti apita muthalika yankhule kunena zonena kuti zimene achita ma Scorchers mumbiri ya dziko la Malawi andale palibe amene anakwanisa anga unite nakuti kubweretsa pamodzi amalawi onse timene ndithu ndizoona kamakayi kafika nkhani yokhuzana ndi za ndale makhala kusiyana ena masapota potengera mtundu ena potengera chipembedzo naso potengera ndi dera ene wandale amene amachokera ya president apita muthalika akunena zonena kuti mgwirizano umenewo amene amalawi ali nawo pamene apanga support ya Scorchers athere pomwepa kwena kupitirira makamaka pofuna kuti dziko la Malawi lipite patsogolo pafunikira mgwirizano Malawi akhale akugwirizana pamufotokoza kwa kufotokoza kunena zonena kuti ngati mu mpira zimatengera kuti players iwo ndosazikonda komanso amasewera mumodzi pamene timu imapezeka zonena kuti kuchita bwino so chimodzimodzinso awe ngati dziko lichite bwino tono akwenera kuti gwirizane anapitiriza kufunira zabwino ma Scorchers amene akasewera ndi Cameroon mawa limeneli pa 16 August 2026 pomwe kuyankhula kwawo akunena zonena kuti ndi chikhulupiriro kuti ma Scorchers akwanisatu kupambana kutenga chikho chimenecho chibweresatu ku dziko la Malawi ndithu nkhani yabwino kwambiri ani osangalatsa makamaka kumva funa bwino kuchoka kwa mtsogoleri wa dziko kupita muthalika kufunira timu ya Scorchers amene wandithu deta afunira zabwino zonse amene akasewera mafinals amene waja kuchita bwino ndi anachita bwino kale anapanga qualify World Cup ndipo pamene khale akutenga chikho chimene chipangisaso zonena kuti bagi ya Malawi ipite patali kwambiri khale ma players amene wakhalanso akweza mwayi wapitatu kasewera maiko akunja of course tiuzo zoti ndi ma professional choka mu timu imene ina chawinga chamaseweraso maiko akunja club osiyanasiyana kumeneko atakhala zonena kuti achita bwino foichiti ndi chikhulupiriro kuti achita bwino ndithu ma Scorchers zithandiziraso kunena zonena kuti player ena timu imeneyi athe kupeza mwayi kasewera ku maiko akunja ayi mmenemo ndi mmene nkhani zake zikuyendera fenso chimene tingayankhule kwafunira zabwino zonse ma Scorchers imene mungaziwe komwe muliko Malawi ili pambuyo pano ndi support yonse ya dziko la Malawi ifunisisa ndithu kuti dziko chikho chimene chocho ifike ku Malawi mbiri ndiye yalembedwa kale ono nkhani ndiona kuti chikho chimene chocho ifike ndithu ku Malawi ndi chikhulupiriro kuti chikho chimenechi chifika ku dziko la Malawi tengeranso ndi performance yanu kuthekatu makosana ati ndi maganizo mankhani imeneyi amakapa pamene tifotokoza zonena kuti omwe apita muthalika mtsogoleri wa dziko abwera kuchoka ku dziko la South Africa ndi odziwa okha kuja akufotokozatu kunena zonena kuti zimene achita ma Scorchers AFCON zachilendo kwambiri kamakapa potengera kuti iwo anthu ena onse andale anathe kukwanisa kupanga unite Malawi ngati imene achitira ma Scorchers nakonde kuti akafunira zabwino zonse pamene akasewera ndi Cameroon mafinals ati maganizo amene walipo tafotokoza mu comment section koma tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu ngati sinapange subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 tapanga subscribe ndi cholinga choti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti kutifikira kwake zikhala kosavuta.